Baabu 162, darsu 1, ka Riyadu Salihin. As-sadaqa, ko ittugol sadaka, anil mayti, fii o mayɗo, wa du'aa'i lahu, e du'anagol mo. Qaala Allahu ta'ala, Allah daali, walladina, ɓen, jaa'u, arɓe, min ba'dihim, ɓaawo maɓɓe, yaquluna, ɓe inna, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman. Suratu Hashir, haa ka aaya on hatti ɗon. Wa an Aisha, ƴettaama neene men Aisha radiyallahu anha, anna rajulan, no gorko ko, qaala, o wi'anno, lin nabi, annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo, inna ummati, no biro an, uqtatalat nafsaha, uqtalatat nafsaha, o wari hoore makko, o wartike. Wa araha, mi yi'i mo. Inna ummi, anndu no biro an, iftalatat nafsaha, acce hakke, afwan, afwan, afwan. O fuutike hoore makko, awa legoy o faatike, neene an faatike. Wa araha, kono no mi yi'iri mo non, law takallamat, so waawno wowlude, tasaddaqat, o wasiyotono ittaneede sadaka. Jooni non Nelaaɗo, fa hal laha min ajrin, est-ce que haray mo mari njoddi? In tasaddaqtu anha, si mi ittani mo sadaka, mi hirsi nagge ma dammi ma mi defi ñiiri seeɗa, mi anndi ke ko kanko mi ittani sadaka, est-ce que baraaji ɗin hewtoyay mo? Qaala, Nelaaɗo maaki, na'am, hii, ɗum ko dalil wonde mayɗo no ittane sadaka, musiɓɓe julɓe. Muttafaqun alayh. Wa an Abi Hurayrata, ƴettaama Aba Hurayrata radiyallahu anhu, anna Rasulallah, wonde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, qaala, o maaki, idha mata al-insan, si neɗɗo maayii goy, inqata'a, taƴay, amalu, golle makko ɗen pap, illa min salasin, so wonaa piiji tati, sadaqatin jariyatin, sadaka iloowo, wano asugol kolor, aawugol leggal, e darnugol suudu, e ko nandita ɗum. Aw ilmin, ma ganndal, ngal o janni yimɓe ɓen, yuntafa'u bihi, ngal no naftoree ɓaawo makko, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Aw waladin, ma o acca ɓiɗɗo, salihin, moƴƴo, yad'u lahu, mo no du'anoo mo. Yo Allah arsuku en ɗiɗo tati kala, ya Rabbi. Rawahu Muslim. Ko Imam Muslim ko filli hadiis on. Wallahu a'la wa a'lamu.